Khrista Jubilee kuphaira. Ringphālāk eina ithum Vareli maso chikat haira. Ara, now what? Ara khi sāhaora? Ithumli Varena sāngasakngaiva, a light along the way. Kazatpam kachida hollu. Varena ithumli sāngasakngai. Naamanwui khararchan hi Bible pāmina pāshok haira. Shāser haira. Kha ina hi pālui kaji atam tharan iwui ningli kasatmida matailāk eina raoshinao chiwui mirin chi ili phaningung ngasaklaga, Vare coming Sunday hili khi matuira khala, khi matuingasakngai khala da ina khangathum makhali Vareli seihā kasā atam tharan ningli hi rāzanga. Chieina ina hi arui ngathor hi nathumli teomeikha share sāngai. Khararchan hi background hi teomeikha kathei darkar sai. 930 BC li Jishu Khrista rākida zingkum 90 vātda leilaga Israel eina Judah shang hi ngakaihaowa. Kala zingkum 80 chuka, thāda ngakaihaowa. Zingkum 80wui alungli, Israelli, Vareli ngakai kashiya awunga hi chikona mungai da hānga. Kala athumna khamung atam tharan, seinao, sināwui eina seinao langkhuilaga sākhuilaga chili khorumai, Baal kameoli khorumai, kala khangatei kameobing sākhuilaga chili khorumai. Varewui ningyāng khaung maleithuda, atam atamli Varena yangkashiyabingli shichinlaga vairāda khangasakwui chānpao, ithumna Bible kapā atam tharan samphanga. Kha Israelwui thotchan kapā atam tharan, hithāda Vareli hathailaga, iwui mi sāra kho, ina nawui Vare sāra kho da Varena aming singlaga Israelnaobingli hokhuihaisai sālala, Israelnaobingna Jihudinaobingna da hada. Chieina awungabingli Varena kapangkhui, awungabingna Vareli hada. Kha Varena katongali mamathuingasakmana. Israelwui ngachaili kachikathā amachi sākhavai Varena pharichinga. Ithumna 1 King 19:18 li pākha, chieina chithā sālala, Israelwui alungli Baal kameoli khuktilaga makhorumlāk kaja, kala khamor mangasunlāk kaja mi 7000 haisāra da ithumna kapā samphanga. Hiwui kakhalatva atam atam alungli Varena awui mi pharihai. Chieina Naamanwui khararchan hi pākhayang atam tharan shanao akha, naoshinao a younger da hoi. A younger hi khayang atam tharan 12, 13, 14, 15 wui alungli leida khaleibingli a younger da hoda lei. Chieina commentator kaikhana, thākha naoshinao, shanaopava hi zingkum 12 shiwui chāngli zatda leisāra da hānga. Chieina naongalāva hi hikathā pot khangapatli makazanga, kha Varena amachi sākahaiya shimkhurwui eina kharā naongalāva ngasāda leira da commentary li kapā atam tharan hithāda samphanga. Kala khiwuivang khala jiakha awui ringda khaleiya, awui mirin eina ringchitheida khaleiya, thaona leilāk eina ana sāda khalei katonga khayang atam tharan, a hi ichamcham kahaiya shimkhur eina kharā maningmana. Kha Vareli, Vare kasā shimkhur eina kharāna kaji ithumli theingasaka. Naamanwui khararchan hi kapā atam tharan, Naaman hi shipai akhavāna, khayāshilāka, awunganala leishilāka, kha hi pharai kazai. Pharai kakazā hi Bible li khayang atam tharan hi moreiwui amahāna. Pharai kakazābing hi, Naamanwui khararchan hi pākhayang atam tharan, pharai kakazāli raikhami chimang maningla, kha hili Varewui khangathum alan kachungkha zangsai, zangda lei. Ithumna thāda at a glance khayang atam tharan, thāda, oh, pharai kazā haoda naongalāva china da hānglei thāda raimi chi khararchan, kha chimang maningmana. Thuklāk eina pākhayang atam tharan, Naoda, Varivarali katheiya yurwui eina, mai Varivarali ngaikaishiwui vang, Varivarali malaikahaiwui vang, athum pot khangapat mirinli ringsālala, Israel yur hi Varivarana, hey, iwui mi sāra kho da Varivarana kapangkhui kahaiya miyurna. Varivarana mahornamkahaiya miyurna. Chieina, miyur hiwui eina, Varivarali makatheiya miyurli, tukvā khangasak hi, Varivarawui program sera. Naoda, kahor apam hi eina, kahor makhaleiya, meomali khorumlaga tangmangting eina leida khalei apam hili, raoshinao hili tukvālaga kahornao sākhangasak hina khi amahā jitekhala jiakha, naoda Jishu Khristana a okathuili kharā atam tharan, Gentiles bingli, meomali khorumda tangmangting eina okthuida khaleibingli kahor khuirāmiki kajiwui amahā sādala, hi khararchan hi kasangna dala hānga. Naoda, Naaman pharika kazāpaili raikhami chi, Jishu Khristana healing ministry sālaga, chieina matangaila chieina salvation li, huikhami alungli ungzang khangasak, amahā katonga hi, hi portray sāi da hānga, hina theingasaka da hānga. Naaman hi teolāk eina, shulāk eina khayang atam tharan, a hi raimiwui akhavāna. Khayāshilāka, rai pingpanglāka, rai kasā pingpanglāka, kha a hi pharei kazai. Naaman kaji tui hiva, Hebrew tui eina kharāna. Hiwui kakhalatva, ringphā mathānlāk kahaiya, mathāsek kahaiya kajina. Awui mayarnao sāda awui context eina kahāng atam tharan, yarsho, yangngailāk kahaiya kajina. Kha pharei rāzā kahaina mayangngaithuwa. Pharei makazāranglaga yangngailāk kahaiya, khayākālāk kahaiya mi akha ngasāsai. Varivarana ithumli awui zakyui zakring khuida semkakhui atam tharan, mikumo hi tekmateilāka. Awui kahāng kailaga morei sākahai atam tharan, mikumowui azak hi blur sāhaowa, mamathāthuwa. Ithumli hi chitheingasakda lei, awui position li khayang atam tharan, a hi Syrian wui general na, kahāng thāda awungawui next command hi ana. Chiwui vang eina, mi katonganala khayāshi, awunganala ali lumlāka. Kha awui problem va pharei kazāhaokida, hāngkahai thāda, hina shatkāhaokida, ali mapung maphāngasakmana. Pharei kakazābing hiva, Old Testament wui atamli saklāk eina khuiya. Pharei kakazābing hiva, athum zatpam kachivali, iva makatharana, iva makatharana, unclean, unclean da vaolaga zatra da hānga. Kala athum kachon kazik eina khumnamhailaga, iva makatharana, makatharana da vaolaga, athum zata kala athumva yarui ngachaili maokthuipaimana, yaruina ruichumnaona pamda khalei kānshoklaga ayarli athumva chili okthuikina da hānga. Chieina, pharei hi ithumna teomeikha khayang atam tharan, pharei kakazā hi khangashei katā hi makhaleili dai. Kha avā lungli attack sālaga, ithumwui nerve kathā hi shaimiserhao jihaokida akuva zatda lei. Kha chiwui khangashei kachotva feel masāmada, kha asāva shuida mamanlaga, khikha kasāna. Chieina, hikathāwui vang eina mibingna yang ningchailāka, pharei kakazābing hi nurse bingna theira, ithumna college li katam atam tharan, akashida field trip vāngasakta firstly, ningkachai hāngpai maleimana, aphei chi rangtālaga hiri kawollaga, thāda shuitālaga chili nurse bingna, doctor bingna, bandage hiri karomhailaga chi tosanglaga chieina sāmathāda khalei mayangrarmana. Kha athumli khangashei maleithu kida, athumwui asāva shuitāda lei, katat mamanda lei, kha khangashei maleithu matheimana. Ithumwui morei hila chithāi, Bible li pāndam kasā. Leprosy hiva moreili pāndama Bible li. Chieina morei hiva arui aruiva matheimana. Kha hina ithumli, ithumwui spiritual life hi namsāngasaklaga, Varivarali khangashik, Varivarali khangachee, mikumoli leikashi suitāman ngasaklaga, ithumli masākharana, masākhangayiya chi ithumli sāngasaklaga morei chili ithumli thāda ngaphum ngasaka. Kala chungmeida, thukmeida, chang, tonmeida ithumli mirin hi ringngasaka. Chieina, katonga hi khayang atam tharan, pharai kakazā hi khayang atam tharan, Naamanwui mirin hi hukkachihālāk kahaiya, khananglāk kahaiya, ningai malāk kahaiya atam akha ngasai. Hi tharan atamli raoshinao hi picture li kharāna. Rai rātālaga, Israel rai rātālaga, tukunglaga, arui Naaman apreivawui rao sākhavai, Naamanwui shimkhurli raoshinao hi tukungna. Chieina, raoshinaowui mirin hi khayang atam tharan interesting sālāka. A hi Varivarali katheiya rao akha ngasāda lei, athang kahāng thāda, ava Abrahamwui naotunna, Abrahamwui naongalāvana. Chithāhaokida Israelli Varivarana ngashitsanghai katonga chi ava theiya, shāya. Ali raopamli tuksanghai sālala, tukunghai sālala, awui ningli Romans 8:28 chi, awui ningli rewind sālaga, shokda khalei katonga hi Varivarali katheibing, katheiya mibingwui vangva sokhami ngasāya kaji hi awui ningli phaninglaga, ana Psalmist na 46:10 li number hānghai thāda, "Be still and know that I am God." Chingri hailu, kala I Varena da theilu kaji hi, awui ningli ayarli pukhangapa khon kazar kayākha leisālala, awui ningli chingri kahai chi leilaga, ana mirin hi ringa. Khiwuivang khala jiakha hānghai thāda, ava Varivarawui naongalāvana kaji hi awui ningli shaptida. Kala khararchan katonga hi, avāvana shokkahai khararchan hāngtheilaga, hey, Joseph lila, achina ngarāna yuishi yangshi haoda alila, hithāda miramli Egyptli yorsang haoko. Kha, Varivarana ali ngasokhami manga eina, maron maron, Varivarana ali exalt khangkālaga, ashāva, ashāvā ngarābing, kala ashāvā, kala awui chinao ngarābingli, awuili thanrālaga, rāhamsang ngasaklaga, ana sokhami khangasāwui khararchan. Kala Josephna athumli khi hāngkhala jiakha, chinao ngarāli samphang atam tharan, nathumna ili makaphā sākada phaningsālapai, kha Varena kaphā sāmihaowa. Kaji chi, naongalāva hinala ningli mashoilākla zangleira. Khiwuivang khala jiakha Varivarali katheiya shimkhur sāhaokada, hikathāwui khararchan alungli tamchitheilaga nganaokakā naongalāva akhana. Ashāvāwui thotli Elijah, Varivarana ngasomida, Elijahna seihā kasā atam tharan, kazingram shumkhamhailaga ngalei, kazing marotda ngasakmada ngalei thengkhangasakwui miracles nganaochaowui eina phaningunga. Kala Elijahna arui Zarephathwui preiva, rameiva chili awui thaokong mathengkhangasakwui khararchan, Mount Carmel li, Baal kameoli khokharumabingli challenge kasāwui khararchan, kala Varivarana kathāda matakhak eina kazingramwui eina mei chihodalaga chuikhangasak, chiwui thili lungkhurli khangathum atam tharan Varivarana ali khanim khon vaokharāwui matakhak kahaiya otshot, langmeida Varivarana ali kathāda kazingramli khuikāhaokhala chiwui khararchan. Chiwui thili awui mahut kashina Elishali Varivarana kathāda shichinmilaga matakhak kahai sāngasakkhala kajiwui khararchan katonga hi awui ningli nganaochaowui eina phaninga. Chieina ana Naamanwui shimkhurli otram ngathalaga, akhava hi khayākalāk sālala, pharai kazāhaoda shimli khaung atam tharan, ningreikhasu teina, ningchotlāk eina kapam, shimkhurli khamathān makhalei katonga chi yanglaga, raoshinao eina khi hāngkhala jiakha achonvali, awui akhavaiwuli, ya, madam jihaosa, Tangkhulli achon jihaosa. Akhava hina, master hina, Israelwui marān, ishāmeina Samariali khalei marānli samphangsi kaja chong, awui pharai kazāt hi ana raimishapra. Awui ningli kakahao hi kasāng khalei raira. A hi observe sālaga, Shimkhurwui kakhanang kachot ringkashi katonga chi observe sālaga awui ningli kasā akha mapi mapammana. Mikumowui ning eina phaningsi kaja, khipā hina ili, ishāva ishāvālila sāthathailaga, ramnao katongali ngaphuyang ngasakhailaga, ili tukrālaga ili chotchāngmida khalei, awui phari kakazā chi kazāranu da ithum phaningpai. Alila chotlāk eina sāranu, Varivarana ali tandi khamina da ithum phaningpai, kha a hithāda maphaningmana. Raoshinao hiwui ning phaning khayang atam tharan, awui ningliva compassionate heart, Varivarawui leikashi chi awui ningli zangda lei. Chieina ana khi hāngla jiakha, ya, achon, ojāwui khanang kazāda khalei hi, awui phari kakazā hi, Samariali marān akha leida lei. Ali samphang ngasakngainai chong. Khiwuivangla jiakha ali samphangakha, awui kakhanang kakazā hi railākra da ina shitsanga. Tangkhul tuili chongda zangda khalei hi kakahaoda. Ya, ali samphang ngasakngainai chong expression, ya. Khiwuivangla jiakha samphangakha raira kaji hi awui ningli shitkasang hi leilāk haoda samphang khangasakngai, ya, awuili haklāk eina lei. Chieina pao hi gaharali hāng, gaharana awui awungali vāhāng chieina, thakta zatulu. Ina Israel awungali chithi akha kapisangmira da ali sinā lupā lan kachungkha sangmida lei. Chieina Bible li pākhayang atam tharan lupā sā 30,000. Achālakha lupā sā 30,000 kapai maningmana, sinā tang 60,000. Kala phanit kachon 10 da khuiphunga. Pailāk eina saksāmida lei. Na? Hi Israel awungali khuivāmilu, ina chithi akha kapisangmira da chithi chi khuiphunglaga awungali vāsamphangkhavai vāhaowa. Chieina 150 kilometers hi sigui tonglaga vālaga vāsamphanglaga vākhami atam tharan Israel awungana pāyanglaga, ana khi hāngkhala jiakha, i Varela, thikhangasak kala ringkhangasak ina sāshapa jihaida, mi akhawui phari kazāt hi raimikhavai ili chihokharāla? Hiva rai sāusa da haokaphokna da hi ningreikha suthaowa, malung ringlāk haowa, kala khangachila ngachilāk haowa. Chieina kachonla Bible li pākhayang atam tharan, awui ningli khangachee khangacham kachungkha rāshung haoda, a hi malung ringlāk haowa. Chieina yangla, ili kathāda kharar khuisikhala, yangla, ili kathāda kharar khuisikhala kajiwui shongza kaphāna da hānga. Kala awungana kachon sharkhakta, awui malung kharing, malung khavāt, khangachee katonga zanglaga, kachonna sharkhakta, wungnaowui kachon sharkhakta hi saklāka, kachon eina da sharkhaka. Helpless. Naamanva awungana ali samphanglu jihaokida, vāsamphanglaga sinā tang, lupā tang, kachon, phanit kachon khuiphunglaga, mikhavai kasāna kha awungawui reaction katonga chi yanglaga, awungana khuiphungda khalei katonga chi makannathui. Hili resources, sinā lupā tang, sinā tang, kachon chieina, miakha awungana penhaoda, awungana apong phāmilapai da kaphaningna, kha awui lan chi khikha makannathui. Literally, hi singlaga, ta hi kathāoki jikhala da, hithāda nganingung eina pamda khalei atam tharan, pao hi shāvāhaoda, Elishana hānga, iwuili chihorālu. Iwuili rāngasaklu da hānga. Chieina awuili khavā atam tharan, kathākhala jiakha, ana kashokla mashokmana. Kha ana khi hāngkhala jiakha, Jericholi vālaga, Jordan kongli vālaga, shinishida dip vāsālu. Chithākha nawui kazāt chi raihaora da shokhanghaolu da awui raoli shokhang ngasaka. Awunga hina malung khavāt hāngkhavai maleimana. Arui shipai akhavā pai Naaman hina. Khiwuivang khala jiakha, Marān chili vālu kaji atam tharan, awui ningli khi phaningkhala jiakha, shipai akhavā rārada lei. Chihaokada sigui tonglaga rāhaokada, ithumna Bible kapā atam thei, sigui hiva pangshapna, sigui hiva langkasona. Siguili tongda khaleibing hi langsolāka. Jishu Khristana siguili matongmana, gadhali tonga. Ichamcham kahaiya gadhali tonga. Sigui tonglaga, awui escort zanglaga, sinā lupā lan khuiphunglaga kavā atam tharan, akhavā rāhaira jihaokada, marān hi shoklaga, awui kuitungli pāngpallaga, kazāt chiwui vang seihā sāmira phaninga, kha kashokla mashokla, awui raoli chihoshoklaga, Jordan kongli vālaga, shini shida vārvai dalu, dip vāsālu da katharhaora da kahāng eina, awui malung khavāt hāngkhavai maleimana. Behold, yanglu, I thought, ina kaphaningva, iwuili shoklaga, ana khayāshilāk eina khukti zanglaga, ya, ojāna rāhairala, cho ina seihā sāmi hānglapai kajina, kha ana ili thāda sāda khalei hi mashitkasangna da phaninga. Kha ithumna khayang atam tharan, Naaman hi khipākhala kaji atam tharan, raimina. Ali Varivarana ngasokhami manga eina, Varivarana maram akhawui vang ali shichinmilaga rai manga yuikhangasakna. Varivarana ali masomiakha, awui pangshap khikhala maleimana. Sāmiman makatheiya. Awui pangshap chi, awui khayā chi kachina rākhala da makatheiya mi akha ngasai. Chiwui vang eina, Naamanna khi sākhala, arui Elishana khi sākhala jiakha, hikathāwui ningphaning hi, langkasowui ningphaning hi leilaga, kazāt maraipaimana. Morei matharpaimana. Mahamsangakha, awui siguina tālaga mahamsangakha, masāpaimana. Chieina langkaso hi, Bible li pākhayang atam tharan Proverbs li Varivarana ningkachailāka. Varivarana yangkharinglāka, mayangtheimana. Proverbs li 11 wui 2 li, 16 wui 18 li, 29 wui 23 li, God is opposed to the proud, but give grace to the humble. Kala James wui 4:6 lila kahāng, langkaso mili maishi ngasakra, kha ningai ngahuiri kahai mina maikhayā samphangra da hānga. Varivarana langkasoli mayangtheimana. Iwuili nawuili talent akha leihaoda, laa sātheihaowa, matuitheihaowa, ngalā mathāhaowa, yaron mathāhaowa, lairik themhaowa, pheisā, langkaso Varivarana mayangtheimana. Kha ngahuiri kahaiya, Varivarana mida khalei talent chi ya, every good and perfect gift is from above. Varivarana khamina da acknowledge kasā mibing chili Varivarana lumashanmi, khalatta langkasobingli Varivarana mayangtheimana. Chiwui vang eina, Naamanna hithāda langkasowui vang eina, ana khi hāngkhala jiakha awui reaction chi, Jordan kongli vālaga vārivai tāhaolu kaji atam tharan, a maringphālākthuwa. Chieina ana, hi ili mashitkasangna. Chieina thungsāda zathaora da sāi. Awui ningli khi phaningkhala jiakha mashitkasangna. I khipākhala makatheina da phaninga. Kha Bible na khi hānglikhala jiakha, mi akhawui vang apong khamashung akha khalei thāda lei. Kha chiwui akatang chiya kathiwui apongna. Naamanna marān china hāngda khalei chi ana hit masāla, ana langkasowui eina malung khavāt eina thuihaosi kaja, awui mirin chi kathina. Awui atazang chi kathina. Kha, kala ana hāngda khalei katonga hiya mashitkasangna. Kathāda ili Jordan kong makhuiput kahai, khamakhao kong chili kathāda vārivai tālu jikhala. Hi logically kaphaning atam tharanla hi maungtāmana. Khiwuivang khala jiakha tharkhameiya kong tarākha leida lei. Iwui Syria li, Damascus li longda khaleiya kong tharmeikhara. Ana chi ningli phaninglaga, ana, hiya maungtāmana. Marānna sāda khaleiya maungtāmana. Chieina iwui kaphaning sāra da ana phaningsai. Kha hili ngakhunda khalei, hili rai ngararda khalei a matheisāmana. Marānwui kahāng nganāda ana kasā atam tharan a kharai samphangra. Kala Varivarawui huikhami samphangra kaji hi a matheivāsāmana. Chipina ali themlāk eina khi hāngkhala jiakha, "Hey Naaman, nava general ko. Kathāda marān akhana nali kashokla mashokla, kahāng china na awui kahāng nganāpaida. Nava khayākala kahaiya, nali shipai kayākhana khorumda lei. ruijumnao kayākhana nali khayāshida lei, nawui khayā mayorzāpaimana da ali langso ning chi Chipeena ali sangmi. Kakhaneli, kathāda makhuiput kahaili nali ravailu jikhala, tharmeikhar kaji leida khalei maningla, Chipeena ali themlāk eina suida khalei hi, reasoning eina jang. Chieina, ana chi nganaosi kaja, awui mirin chiva akatangna, kathina jang. Chieina ithumli ningasharki kajipava, langkaso, ai iva experience khalei minda, iva chinda, chinda, jang. Kala kakhaneli, Varivarana khamiya discerning spirit chi shichinlaga mirinwui tuitak makhuila, crucial sālāk kahai atamli, ai, iva background khamathānda, nawui ning phaning eina, nawui logic eina, nana mirinwui tuitak khuira jiakha, hunnakha hollapai, kha na hunnakha lungli shimānhaora, i shimānhaora. Chipeena suida khaleili, Naaman hi mannaikhai. Hiyākha hithāda, ai, chithākha mashitkasangna, thuihaora da, ngarei thuihaowuida kasā atam tharan, but something happened. Chiya khikhala jiakha, ali ngayurda khalei awui raobing china, ya, avā, chili leida, my father had the prophet told you to do something great thing, would you not have done it? How much more then when he says to you, "Wash and be clean"? Avā nali marān china, kasaka ot sālu jila, kahaka ot sālu jila, nava sāra. Nali thāda vālaga, vāri tālaga, raihaolu da hāngda khaleili paimeida khalei da va. Na hi masāngaimala? Raobing hi, hiwui part hi ithum kachungkhana neglect sāi. Ithum hithāda kachungkhana hithāda mirinwui situation face kasā atam tharan, ithum kachungkhana Varivarawui khanim khon vaorāda khaleipa chi manganāla, yo, thākha iwui ngasotpa hi, or iwui shimkhurwui condition hi, position hi, kathāda tuitak khuisi, kathāda counsel sāsi, kathāda advice misi da kasaka atamli Varivarawui khanim khon manganāla, kha miwui tui nganālaga, kala nawui ning phaning chi shichinlaga, Varivarana khamiya wisdom, Varivarana khamiya discerning spirit pa chili background mihailaga, ithumna, ai, mashitkasangna, sāki kajina, example akha sāra ja, ai, ana hithāda sākha, sākina, khamathāli thotsanga majila, chakashili thotkasang. Crucial sālāk kahaiya, thiki ringki kajiwui question kasā atam tharan, arise kasā atam tharan, ithumna ngasotnaobingli, ithumna shimkhurbingli kathāda advice sāda leikhala kajipa hi, ithum hili tamkhuisa. Awui raona ali khi hāngla jiakha, ya avā, raobing hi mikumowui mangāli raona da khuilapai. Kha raobing hi discerning spirit leida. Raobing hina akhavāli kahāng atam tharan, ais, nala kathāda da mahāngmada. Kha awunga hiva sikuili tonghaokada, shipai akhavāna langsohaokada, ava ila akhana zathaokada, ali direct sākha ava malung vātra jihaokada, nimlāk eina, ya, ishāvā. Awui wuklung theida khanamkhuilaga chang, o, nava marānna, na chi kahak chi sālu jila, nava sārisa, nava sāshapa mina. Marānna hāngda khaleiva pailāka. Jordan kongli vālaga, chili vāra tāhaolu, ravai tāhaolu, thākha raihaora da hāngda khalei hiva, avāna hi masāngaimala? Nimlāk eina, tactful sālāk eina hāngda leida. Ithum hi darkar sāiwa. Ithum hi crucial sālāk kahaili, ithumli ngasotnaobingna kathāda encourage sākhala kaji hi. Question of life and death kharā atam tharan, mirinwui kasaka crucial decision khui kaji atam tharan, nawui ngasotnaobingli nana kathāda advice sāda lei, ina kathāda advice sāda lei? Hili raobing hina awungali thotzanglaga, ai, awunga, akhavā, raimiwui akhavā mashunga. Kathāda marānna kashokla mashokla nali mashitsanglākla kathāda sāpaina, mashitkasangna, thuihaosa. Hāngpaira da, kaikhava. Kha raobing hi chi mathāla hāngla da. Nimlāk eina, tactful sālāk eina, long term pa chi machuklaga, malung khavāt chi alungli decision makhuila, awungali raimi akhavāli raingasakngaina haoda, ya, avā sai da kahāng eina, shipai raimi akhavāpa hi malung ningzanglaga, chang, phaptālaga, ai da thākha, cho, vāhaosa da, Jordan kongli vālaga, shini shida tip kasā atam tharan, awui kazāt chi tharhaowa da hānga. naoshinaowui phasā thāda unghaowa da hānga. Chieina hi khi yang atam tharan, raimi akhava hi ringphākahailāk haowa, matakhak haowa. Chieina ana kashok atam tharan, ana sikui chi tongkhuilaga, rālu, ithum marānpa chili latungsa, ningkashi masot makhami masāpaimana. Chieina ana latunglaga ungkahāng tui chi interesting sālāka. Tui khi unghāngla jiakha, behold. Atangva behold shichinda. A shoklapai jida, i rāhaira jiakha, yanglu, awunga rāhaira da shoklapaina da phaningsai, kha ara tarali shini da tipsailaga khaung atam tharan, behold, now I know that there is no God in all the earth but in Israel. Israelli maningla okathui apam katongali Vare maleimana. Israel mangli Vare lei chi ina theishingkhuira da ana testify sāda. Kayākha khamathā testimony khala chang, rao shanao china ali Varivarāwui background, Varivarāwui shimkhur eina kharā manga eina, Varivarā khipākhala da ava avāna shimli nganuilaga, tamthāda hi 12 years na jihaosi kaja, chang, hi formative period li ava avāwui makali pamda khalei atam tharan, ava avāna, Varivarāna Israelnaobingli kapangkakhuiwui, raopamwui eina thanshok khamiwui, atam atum atamli, Varivarāna rao marānbingli shichinlaga, awungli shichinlaga, matakhak sākahai katonga chi phaningung ngasaklaga, kala awui atamli, rao shanaowui atamli nganuihaokida Elishawui amingla mathāda matemli, a thāda, ya, Samariali leida khaleiya marānpa da hāngda leida, amingla masangmada lei. Kha thāsālala, yo, marānpa china, Elijahna matakhak kahaiya, awui ojāpa china matakhak kahai sā chi, ava avāna, ava avāwui atamli, atamli Elijah hi leisāhaokida, ava avāna Elijahwui matakhak kahai Varivarāna shingmi katonga chi hānga da. A kazingram khuikā kahaina, awui mut kashina Elisha kharā atam tharan, awui nao chiwui atam ngasāhaokida, ana kathāda ngalei thengkhangasak, ngalei poison sākahai chi Varivarāli seihā sālaga kathāda tharmi, ngahā ngahingda tarali tāzangkahai chi, ana kathāda khuishokmi, kala Shunammite wui nao thikahai chili, ana kathāda ringung khangasak, hikathāwui khararchan shāserhaokida, yo, Israelwui marān chili, Samariawui marān chili, ana akashida samphangsi kaja, Varivarāwui lukhamashan samphanglākra, khiwuivang khala jiakha, Samariawui marān chiva, ana khorumda khaleiya Proho Varivarā chiva kharinga Proho Varivarālāka. Ava Jehovah Raphana. Ava raikhamiya, lumashan khamiya Varivarālāka kaji theishingkhuihaokida, naongalāva china malung pinglāk eina khararchan hi khayang atam tharan Estherli phaningung ngasaka. Shimānki kaji atam tharan Estherna seihā sālaga, cho, thikathi, ringkharing, awungawuili vālaga awungana awui scepter chi, stick nao chi mangarānshokkha sāthatki kajina. Chi ngarānshok haiakha awungvulala chithāda practice sāi da hānga. Chieina thikathi, awungana hi mangarānshokkha invite masāla awui shimli khavāliva, vāhaiakha ana hi mangarānshokkha sākathatna. Chieina i thikathi, thihaira, ringkharing haira, iwui vang da decision khuida da rao shanao einala context chi kaphaning atam tharan, zingkum 12 naona awungali, aruiya shipai akhavā chili, Varivarāli makatheiya, Yahwehli makatheiya, meomali khorumda khaleipa chili, hey, Yahwehna, Yahwehwui marān chili vākha, na raira, kharai samphangra da hāngmiki kaji hi, inala thāda awui position li thāda visualize sāyanglaga, saklāk kahaina. Apreiva chinala, hai, na khi theida, rao shanao. Kharar rochimpai, kakharar mang maningla, ali shaopai, phadopli sangpai, kala raimi akhavāli kashā atam tharan, nana aya eina tukhung nawui rao nao nana khi theida da, ali sākathatla sāthathaipai. Kha, shitkasang masanbuilaga, Varivarāna, "Be still and know that I am God." Varivarāna ngasomida lei. Varivarāna kachitheilu, chingrihailu da, awui ningli chingrikahai chi masanbuilaga, ana hāngkashok atam tharan, awunga china shitsanga, raimi akhavā china shitsanga. Khiwuivang shitsang? Rao shanaowui mirin testimony katong khayang atam tharan, tazak tarak kahai, kakai kak makasā, ali khayang atam tharan, Varivarāwui kahor kathei, naoshinao sālala shitsangkapai, nao chiwui tui khuilaga, hithāda kharai kavān samkaphangna, kakupli. Khararchan hili ithumna khi tamkhuikhala jiakha, shanaopa hi, naongalāva hi, kachangkhatva, ya, iwui ram sāshimānmiser hailaga ili tukrāda khalei hi, ya, tanja chākha, raimi akhavāpa hili ina mashumthatngai chong, ina sāthatngaida phaningpai, kha a chithāda maphaningmana. Kala a khalatta phaninglaga, ava avā ramnao phaningunglaga, ngaphuyang kahai katonga chi phaninglaga, ya, da, khangathā makali ngayārai kachap chapda ithumna kasā thāda sāpai, kha chi masāmada leida. Kha awui ningli, Varivarāna phākhavai leisāra da shitkasang masankhuilaga, ava avāna nganuilakha ali tipsangmikahai, romsangmikahai chi khalāshoklaga, a mirin hi exercise sāda leida. Chieina, a hi khikha makhaninga raoshinao ngasāsālala, awui mangā eina Naaman hi phasāwui kazāt kharai mang maningla, manglāwui kazātla rai kharai samphangda, ana Varivarāli makatheiya shipai akhavāpa china Israelli maningla, Varivarā okathui apam kateili maleimana kaji ina theishingkhuira da ana shākhi kasā katonga khayang atam tharan, raoshinao hiwui mirin eina khikha mina matheikhamiya, importance makhaleiya mipā hina raopamli tuksangngai sālala, Varivarāli makhonshila, kha Varivarāna phākhavai leisāra da machuklaga ana kasā mangā eina, awui shitkasang chi masantitlaga, raopamli pamsālala, awui kahor chi mathumhaila situation kharā atam tharan, ana chiwui tanja chi Varivarāli pangshap pokhuilaga nganingkalaga, ya, achon, amei hi, ojā hi, o iwui akhavā hi, Samariawui marān chili, Israelwui Yahwehli khorumda khaleiya marān chili samphangsi da hāngkashapwui guts khalei katonga khayang atam tharan, shanao hi eina ithumna tamkhui kapai kachungkha lei. A khikha maningmana da mapamhaimana. Kha Matthewli kahāng thāda, "Let your light so shine before man." Nawui kahor chi mathumhaila horngasaklu, horngasakda lei. Aja ithumwui workplace li, ithumna ot sāda khalei, ithumna ringrumda khalei apam kachungkhali, ngasotnao colleagues kachungkha, ithumna ngayur pamda khalei roommate kachungkha, ning khamā chulaga, phasāwui kakhanang kachot, ningwui kakhanang kachot, manglāwui sikafu leilaga leida khaleiya kachungkha, Naaman, present Naaman kachungkha leida khalei atam tharan, nana kathāda nali feel sāda lei? Phareikha kazā thāda nala namsālaga khikha feel masāmaleiakha, ithum moreili thida lei jida mamalaiyasa. Kha nawui ngayur pamda khaleipawui khangashei kachot theilaga, nawuili ning kharak leida leiakha, nawui sakrumda khaleipawui mirinwui ngayo yanglaga, nawuili feel kasā leida leiakha, Varivarā manglāna nali ot sāda lei chi phaninglaga, raoshinao thāda ithumla testify sāsa. Ithumna hithāda kasā atam tharan, Varivarāna talent kahak kasingpa chili Varivarāwui ningyāng kungkhalei maningmana. Varivarāna kahak ot kasā chili Varivarāwui ningyāng kungkhalei maningmana. Kha kateowa ot chili faithful sālāk eina ot kasā chi Varivarāna ningyāng kungna. Ithumna aja ngayur pamda khalei atam tharan, mikumo phasā kasāhaoda, rot maratlaga nganangchālaga pam atam tharan, ithumla, ya, apam hili mapamla, chingri kahai apamli apamngai chongda ithumla phaninga. Psalmist la hithāda phaninga. Ali ngahomda, ngahomshangla sākhavai kasā atam tharan, ali sakrumda khaleibingna ali mashatlaga thikhavai kasā atam tharan, ana khi hāngla jiakha, ya vo, ila nashi thāda angachāng kasi kaja, ina yongthuihaida, chingri katāli yongvālaga anga sāmaora da, Psalmist la hithāda machuksai, kha naoda, chi maningmana. Iwui ning phaning chi nguihaira. Varivarāli chihānthura da Varivarāli chihānlaga, awui apam chili somi ngasāngasaka. Naaman hi raoshinaopa hina, ai, i raoshinaona da ina khi pangshap lei da kasai kapam haosi chiakha, Naaman hi kazātla maraimara, manglāwui kahuila masamphangmara. Kha ana nganingkakāwui vang eina, hithāda Varivarāwui lukhamashan samphangda kharaila samphanga, kala manglāla huikakhui samphanga. Chieina leikashiya ishi ngarābing, ina hāngngaipa, ithumli aja chipli kupuda Varivarāna, cho, ara nathumli pamli zangtāhaolu da kahāng atam tharan, ithum khipākha, ai, iva Bible matamla, iva chila chila iva matheila, da mapamhaisa, excuse masāhaisa. Kha Varivarana nali mida khalei rao shanaopa hili compare sālaga, ali ngashanunglaga, yo, rao shanao china tangda chithāda manglā khuishapda leiakha, khisāda ili Varivarana hili pamngasakda khalei khisāda mashinmarakhala, inala khisāda sokhami mangasāpairakhala, Khokharamlawui 3:7 li, ngazanlala, i kathānala kahor akha sāpai kaji phaningunglaga, ithum zatvāsa, Varivarana ithumli ringngasakngaiya mirin chi china, chiwui vang eina, ithum khipākha opportunity kharā atam tharan, ya, chi i ot maningmana, chi athumna sākina da blame game pa masāila, yo, hikathā atamwui vang, Varivarana ili apam hili, atam hili, kachipamna chi phaninglaga, chikathā sokhami khuikaphunga, kazatpam kachivali kahor khuikaphunga, horkhangasaka rao shanao, mayarnao ava ngasākhavai sāsa kaji hi iwui kakahaona kala seihā kasāna. Nganākhui kahai manglā saikorali Varivarana somiranu. Amen.